Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, non-essential travel, pagwa kag pasulod sa probinsya, hindi na pagtugutan. Kontrata sa tunga sang Sineco kag Kepco Salco ginaduso ngay pedalom sa congressional inquiry. Sa balita national, 600 ka establishmento komersyal nagahulat nga matagan sang sertifikasyon para makabalik sa operasyon. Presidente Duterte ginpanugyan siya bata nga si Sara nga hindi magpapili sa pagka-presidente. Sa balita international, US FDA ginapangabay ang Johnson & Johnson nga ihaboy ang minilyon ka doses ng COVID-19 vaccine. Sa balita sa sports, Manny Pacquiao mag-uumpisa na sa training sa bulan sang Hulyo. Sa balita entertainment, Manila Mayor Isko Moreno napilian nga magadala sang karakter ni Andres Bonifacio sa isa ka pelikula. Samtang sa balita espesyal, mga senyales na isa na ikaw ka-adult. Maayong aga Bacolod, mga aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Hunyo 12, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang intertropical ako ng tropical cyclone sa Guasang Philippine Area of Responsibility ang nakitaan 1,005 kilometros na aminhan sang Luzon nga may dala nga kabasgun sang hangin nga nagalambot sa 55 kilometros per ora kag may pagmadlos nga nagalambot sa 75 kilometros per ora. Ina nagagiho na aminhan na katundan sa kadasigon nga 20 kilometros per ora. Ang Western Visayas, lakip na ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang isolated rain showers o kung thunderstorms bangod sang monsoon trough. Mahuyang tubig kasarangan nga hangin na mamatyagan sa bugos nga probinsya. Ang temperatura, 25 to 32 degrees Celsius. Ang adlaw na butak na 5:22 kaina, magatunod naman la 6 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Good morning na, Aksyon Eden. Liwat, good morning. Good morning again sa ato Cinema Action. Thank you so much sa continued support. Continued support. Kay Sir Alex Montez, of course. Ma'am Jean K. Dialagdon, ara sa gihapon. Kay Ray Barioga, good morning. Good morning. Sa always ko na naga-monitor. Kay Jesseline Andrada Changson, good morning. Monitor lang sila ko sa barangay. Mansilingan, good morning lang kay Roy Andrada and Jessica Dolendo sa Ibi Magalona. Salamat kay Lyshir Idat o kung Tad-i. Ari na siya, si Shirley Tad-i. Gapon lang sa akin sila ni ko doon ako nakikita di kay Shirley. Ari na siya. Good morning ko no, Action Boy. Sa kay Jasmine Torres, sa also watching, kita ko rin ni Perme si Jasmine eh. Actually, upod ko ni sa una si Jasmine sa trabaho sa DPWH. Ay, perfect. Upod kami ni sa una sa college pa ko. Nag-obra na kami mo sa DPWH sa una. Wow. Siya sa office, ako yung panghagbas dalan. Ay, perfect. Kaga pang espalto. Perfect. Spaltic. Spaltic. Espaltero. Spaltic pala eh. Anong tawag sa mga pang espalto? Aspaltero. Perfect. Kanami, no? Kaalam. Hahambal ni Sir Alex Kadlaw. Hahambal ni Sir Alex Monteza. Happy 123rd Philippine Independence Day. Keep safe and best wishes to all EFC. No kasal. Best wishes. Remia Garcia, good morning man. Kag kay Homa Lumena, Teresa Linaha Kayaw, may aga mangyapon. Kag thank you gyapon. Si Migo ta Arman Pilayo Toga is also monitoring. Hi Sir Arman, good morning. Migo Arman, rabi sa Aksyon Eden, gwapa man. Yeah. JM, nakuha mo to? Oo, makuno. Oo, makuno. Sige. Ma'am Vanessa Mayo, good morning and happy weekend ko no. Yes. Good evening. Halin dito sa ila ni Doc from Rochester, Minnesota. Sige. Paki-regards na ko da Ma'am Van sa kay Doc Sa Mayo. imong body.
Sa kay Buddy Dr. Mayo. Regards from Aksyon, Boy Duran. Perfect. Yes. Good morning. Ang bali Ma'am Jinky Delagdon. Pag-greet niya ko noong family Refuela Delagdon. Nagor, Apil, Kag Toreno, Belegorio. Ara, yung monitor lockdown pa to sila Chapon. Yes. Hasta sila Sunday lockdown. Action boy, bisan negative ang ano. Okay, bisan negative ka, o tapuson mo ginang quarantine period, no? Oo. Granular lockdown sila. Good morning, Makono, kay Mayor Markslin de la Cruz. Thank you so Mayor, much. morning. Si Rosemary Kabugwason dira sa La Carlota sa Cubay, no? Good morning. Si Maninoy mo one ball galyo. Maninoy one ball and Maninoy Ami. Good morning. Alma? Dito nagkuha sang Ami. Mamat yan kanina. Mama, makatawag si one ball. Robert, sino naman ang Ami Sino na? si Ami? Laglagan na. Kalay. Kaya rin namasahan ko, Ami Rivera. Good morning ko na. Yes, Okay. may explanation. Ano ka man yung action boy man. Ginalaglag si Maninoy. Si Maninoy mo nga Siya na to pala ma-report kung na si Pacquiao. Si Maninoy mo gid. Oo, yes. Sila na to ma-report. Si Maninoy mo nga daan one ball nga daan, ya perti na ya ka loyal ya kaga perti ka ako na ya loyal. Oo, muna sila yan. Loyal na ya kay Alma, kay Ma'am Alma, kay Yes. Madam Alma. Faithful. Loyal kag tinadlok eh. Faithful. Faithful. Yes. Iti, you can be loyal to kuno action boy to everyone mo. Pero Although you can be ka. faithful to everyone man, pero ti syempre may lain nga meaning sa spelling pa lang daan ano ka na Nanay mo din may mga hugot ng imo. wala. Kay si Ma'am Liberty nagpang-invite. You're invited to our flag racing today Ay? at 7:30 at BCPO grounds. Okay. First racing of Philippine flag. Si Ma'am Liberty in Jape. Yes, Si Ma'am Abigail Donasco, yung ay pang invite. wala sila pang invite. Kasad. Kiti, ang basta Independence Day Action Boy, may ara, maging na sila mga ano mo. Sige. Mga aktibidades. Si Sige. Action Alvin, gali, may ano mga ni live, ara, na to si Mayor Bingo sa Bacolod City Public Plaza. Sige lang kasi Albi. Standby na sa Balita Lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginkasugtan sa mga alkalde sa banwa kag syudad sang Negros Occidental nga hindi pagtugutan ang non-essential travel pagwa kag pasulod sa probinsya. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Governor Bong Lacson nga nakasugtan nga mas pangahugton ang seguridad sa border sa tunga sang Negros Occidental kag Negros Oriental. Duwa pa ni Lacson, hindi man magsira sa mga establishmento komersyal, apang tubtub 30% lamang ang kapasidad. Ginapaabot nga magapagawa sang executive order si Lacson angot sa mga ginkasugdan sa ila nga pag-sinapol. Kaya na mo na ang provincial government na lang ang or provincial governor ang issue sa executive order. No? So, on Monday or Tuesday, issue ang executive order sa mga points na agriyan na mo. First is tighten na mo ng security border no, between Oriental and Occidental, wherein we will not allow non-essential travels to come in in our province. Nahatagan na magidban sa nagkakaiguang solusyon ang problema sa atrasado nga trabaho sa extraction team sa siyudad sa Bacolod. Kasunod sa ginpatigayan damlag lang ang meeting upod sa mga pesyales ng barangay kag Emergency Operations Center kun EOC. Sino kay Executive Assistant Jo Marie Vargas, mayara na sang gindihon nga sistema para sa madasig nga operasyon sa iyang mga personnel. Ilabi na ang ginahimo nga pagbulig sa tagsa ka mga natungdan nga barangay paagi sa pagpreparar sa mga persona nga natala na iga-extract gikan sa ilang mga puluyan padulong sa nagkalain-lain nga mga isolation facilities. Dugang pa ni Vargas, prioridad man sa extraction team ang mga individual nga mayara sang severe o kung lala nga ginabatsyag nga epekto sa COVID-19. Ginklaro man sini nga bawon sa mataas sa gyapon nga kaso sa COVID-19 sa syudad, masami nga kagahon na nagakatapos ang trabaho sa extraction team. Nagapasalamat man si Councilor Lady Glass Gonzalez sa pumuluyo sa Bacolod nga nagakooperar kung ipaydalom sa extraction sa interview sa action hotline. Ginbahay ni Gonzalez nga wala na nagakabudlayan ang mga barangay official sa pagkuha sa mga tao nga naka-close contact sa mga nag-positibo sa COVID-19.
Panayon naman ang panawagan ni Gonzales nga likawan nga magtambong sa pagtililipon agud hindi na maglapta pa ang virus. Naimanuan ang mga tao nga nagka-close contact sa mga COVID-19 positive nga magpamalibad sa pag-upod sa extraction team ang mahimo mga tubang sang kaso. Sa Hunyo 10 nga record, ang Bacolod ang nadugangan sang 139 ka mabago nga kaso sang COVID-19. Prioridad naman sang task force disiplina paglibot sa mga kalan-an kay establishmento komersyal nga nagabaligya sang pagkaon agud masiguro nga ginatuman ang implementasyon sang protocol. Sino kay Task Force Discipline Action Officer Wilfredo Taba Jolingo, apisar sang malawig na nga information kag education campaign sang syudad, mayara sa gyapon sang pila ka mga individual nga padayon nagabayolar sang among nga regulasyon. Inapasalamatan man ni Jolingo mando nga ginpapanaw sa DILG sa mga pasyalis sa barangay nga mo dapat ang magpanguna sa implementasyon sa among nga kampanya bangod na pahagan-hagan man ang ila ginahimo nga trabaho. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginkumpirmar ni Power Watch Negro Secretary General Winnie Sancho nga nagpasa inis ang dokumento paagi kay Congressman Kiko Benitez sa tuyo nga mapaidalom sa congressional inquiry ang isa ka tuig nga term extension sa kontrata sa Central Negros Electric Cooperative kag Kepco Salcon Corporation. Sa interview section firing line, gipahig ni Sancho nga palamangkutanon sa iya kun nga ginpirmahan sang Board of Directors sang Seneco ang nasambit nga short-term extension sa piyak nga mayara na sang inaprubahan nga bidder nga manubo lamang ang balayran sa kada kilowatt hour. Suno kay Sancho, tama kadako sang diferensya sang 5.42 o kung 5 pesos kag 42 centimos sa kada kilowatt hour nga mo nakasugtan sa short-term extension kung ikumparar sa 3 pesos kag 29 centimos kada kilowatt hour nga mo ang ginaprubahan nga lowest bidder. Samtang nagkakangawa man si Sancho bangod sa 1 ka milyon ka peso sa kada adlaw ang balayran nga mahimo mapasa sa mga konsumidor matapos gin-cater sang Seneco Board ang protesta nga ginpalambot sang Consumer Negros nga wala man ginplastar kung ano ang issue. Kay Congressman Benitez naghatag kami sang position paper, no? Okay. Requesting for a congressional inquiry, no? Not only in Seneco but kung pwede sa iban man nga mga electric cooperative. But then our focus is on the recently concluded bidding and the signing, no, of the 20 megawatt short-term extension, no, with Kepco Salcon. Si Winnie Sancho sang Power Watch. Sa katapusan nga balita lokal, ginako ni Arnulfo Makilan, Executive Director sang Banaag LGBT Bacolod, nga nagakahangawa ini angon sa ginreport nga pagpatay sa pareho Manila nga miyembro sang third sex. Sa interview section firing line, ginpahig ni Makilan nga hindi man nila ka grupo na patay apang ginakabig sini nga isa ka pamahog ang natabo. Patag ni Makilan, hindi madula si ila ang nga magpamensar nga isa ini kapag pamahog sila bahin magamayara sa mga tawo nga hindi mabato ng ila presensya sa komunidad. Sa madumduman Webes ang gabi sang ginluthang si John King Pora sa Dalan Galo, Barangay 12, Syudad sa Bacolod, nga nagresulta sang iya kamatayon. Actually, gina-consider namon nga threat bilang sa LGBT community, no? Kay tungod nga hindi man lang ini nga kaso, no, pero do kadamo man sa mga nagliligat, no, nga mga membro man sang LGBT community nga iba nagkakasapwan, no? Si Executive Director sa Banag LGBT Arnulfo Makilan. Sa 600 ka establishmento komersyal, nagahulat nga matagan sang sertifikasyon para makabalik sa operasyon. Samtang Duterte, ginpanugyan siya bata nga si Sara nga hindi magpapili sa pagka-presidente. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19.
Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya ng gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein. Si Kwan Bala, sino ganit niya? Maninay mo bala Alma. Si ang father niya, si Mr. Demetrio Alvarez. Ginapaydalom sumo sa operation. So, ginapangayo sila sa prayers sa mga friends, no? Sa successful operation. Abinog nakat sila sa, I think, hindi North, South Dakota. Naglakato sila kay sila tuga tipan at tumantog sa US mo, no? Tumanto sa US. So, praying for the successful operation ni Mr. Demetrio Alvarez and fast recovery. Yeah. Parehas lang nga lang gali isang akon nga tatay. Demetrio. Oo, Demetrio Duran. Ha? Dinhalin ang Renato. Ang Renato is reborn siya actually mo. Yung iba niya kung reborn again niya reborn. Re kang nato kung natal from the word natal, reborn. Wow. Sabi mo ko na ano lang. Perfect. Ang Eden niya sa Nelen. Sa Paraiso. Garden of Eden. Paraiso. Kabalo ka nakakanta. Geneva Cross. Help me make a stand. Geneva Cross na? Nalipat sino na siya. Paraiso. Ay, namin. Let me by the hand. Sige. Rex Perez Nagalio, good morning din sa imo. Daw niya classmate kami na sa schoolmate kami na sa John D. Lacson ni Arman Toga. I don't know kung schoolmate ka mo kay di si Arman niya daw kanya mo. Daw mascom niya sa Arman Malay mo yan basi naghapit pa to ya si Sir Arman. Basi may ginapangulagan sa Sona sa John B. Batch 94. Ay hindi ni siya batch 94 kay mga si Arman niya, mga batch 84. Oh, mga 85. Basi ang angod. Basi. Ami Rivera, hi guwapa nga taga Aksyon Radio. Si din si Ami Rivera. Guwapo ka, guwapa. Christine Menias Villalobos, sa kay Joniver Batayola. Kay ma'am, sila ni Doc Action Boy, we like you daw. And thumbs up your thumb. Yes. Hope to meet you, Doc Mayo, someday. Yes. Kaya si Ma'am Vanna, biging cancel na iyang pabiyahe, pabalik di mo. Tani, she was supposed to be here sa sining mga pauton nga kwan. Wow. Next year na lang ko na.
Yeah. Next year na ako, no? Upod, mambano po man si Doc Mayo, kunwari magpuli ka. Maupod eh. Hindi gali maglayo daw, mga ka-age kami ni Doc Mayo, gali. Ah, okay. kami So, ka-age. 74 siya. Alam ba, mutsi mo na yan. Sorry. Sorry, Doc May. Ang mutsi mo na yan. I was just joking. I was just kidding, you know, because I was just joking. Action boy. Action boy na lang yan. Ang mutsi mo na yan. Talaka lang. Uy, ano na yung open-minded eh, si Doc May. He knows it was just a joke. I started a joke which started the whole world laughing. Okay? Good morning, Dan Action Boy. Kay Ma'am Jean Hesulgon, of course, dila sa Bebs Mango Stand sa Valladolid. Yes. Kag iautod si Rizalina Riza Hesulgon, kag si Joselito Hesulgon. Good morning, Makuno. Good morning. Kay Tatay Tony Hesulgon, Nanay Biging, Juris Toledo, Manong Romel Pagsuberon from Bebs Mango Stand. Kag on air pa karon na. Kinakalabay ta talk Bisan Domingo, so na jogi di na pamatian. Good, salamat. Di ka malizo ang ilang radio. There was maliso ang liog mo na kung liso Yes, mo na. so pili lang. Agkanamit kita sang ilang mango. Gastan gid. Yes. Bebs Mango Stand. Sige, go. Kaya Sir Noel Amar, of course, pag-greet niya man ang EFC. Hambali man Vanessa, Buddy Boy Duran kuno of Bacolod. Jasmine Torres, good morning man. Thank you gid kuno sa greetings. Pilton Lipura, good morning. Greet niya lang sila kuno ni Sharon Lolet, Mary Grace Ryan, Boboy Analin. Naga-monitor sa Pasay City. Salamat. Sa Kuntukaya, Eden Escosura, Divina Gracia. Happy Sabbath to all. Seventh-day Adventist kuno sa Barangay Tapi, Kabankalan from Divina Gracia family. Shato Rechilia na Pilda, good morning man sa tanan nga taga San Enrique. Of course, Von Panizales, good morning man. Kay Eddie Laus, good morning. Naga-monitor sila kuno ni Nana Isabel sa Victorious City. Sige, Bia Jonathan, good morning. Ate, sige, standby na kita mag-aksyon sa aton na mga balita national. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:27. Detalya na sa aton mga balita national. Ginpahayag ni Department of Trade and Industry Secretary Ramon Lopez nga 600 pa ka establishmento komersyal ang nagahulak nga mahatagan sang Safety Seal Certificate agud makabalik sa operasyon sa panahon sang COVID-19 pandemic. Ang Safety Seal gin-issue sa mga establishmento nga nagasunod sa minimum public health standards agud mapunggan ang COVID-19 transmission.
Sunod kay Lopez, may masobra 150 ka establishmento na ang naprubahan kay sa karon padayon ang proseso sa 600 ka pending pa para sa inspeksyon. Panugyan ni Lopez, ang mga negosyo pwede makasecure sang safety seal pagi sa self-assessment usar ang safety seal microsite. Nanawagan naman sa gobyerno, Filipino Nurses United nga i-release ang retroactive pay halin Enero 2020 bilang pagsunod sa memorandum setting ni Executive Secretary Salvador Midadea nga ang sweldo sang entry-level nurses mahimo nga salary grade 15 nga 32,000 halin sa salary grade 11 nga 22,000. Sunod sa FNU, consistent ang memorandum ni Midadea sa desisyon sang Korte Suprema sa Oktubre 2019 nga nagaplastar sang base pay para sa mga nurses nga yara sa government institution sa salary grade 15 nga nasaad sa 2002 Philippine Nursing Act. Ginaengganyo man sang grupo ang gobyerno nga ipasiguro nga ang tanan nga nurses nga yara sa public sector nga ma-enjoy ang gina-upgrade nga entry salary sa salary grade 15 para sa beginner nurses nga may nurse 1 position. Ginpahayag naman ni Senator Sherwin Gatchalian nga hindi dapat pag-ipasa ang balayran sa mga konsumidor bangod sa power outages sa baylo ipasa sa generation companies bilang penalidad. Ina rekomendasyon sa senador sang mapamangkot angot sa posible tikang batok sa mga generation firms nga wala ginatungdan sang maayo ang ila obligasyon. Sa karon ginpahayag ni Gatchalian nga ang ginapreparar na pagsulundan nga naghatag penalidad sa generation companies nga wala nagasunod sa gintalana nga power outages. Ginbulga naman sa pila ka health officials sa syudad sang Cebu kag syudad sang San Juan nga may pila ka individual ang nadagpan nga nagapang-agaw sang linya para mauna nga matagan sa bakuna batok sa COVID-19. Nagawa sa report nga madamo nga individual ang nagabutig nga may comorbidity sa good malakip sa vaccination priority group. Sunod kay Cebu City Health Officer Dr. Jeffrey Ibones, hindi man mabaso lang nasambit nga mga individual tungod gusto nila nga magpabakuna. Sa syudad sang San Juan, ginpahayag sang health officer nga si Dr. Rosalie Santo Domingo nga wala ginabato ng mga individual nga madagpan nga nagabutig sa ila kondisyon sa ikaayong lawas. Ginpahayag naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginistorya niya ang anak ng si Davao City Mayor Sara Duterte kaginhambalan nga hindi magsala nga magpapili sa pagka-presidente. Sunod kay Duterte, hindi niya gusto insultuhon ang mga pumuluyong Pilipinon apang sunod siya wala man sang kuhaon sa pagka-presidente magluwas sa sense of fulfillment. Ginpahayag man ni Duterte nga maluoy siya sa iyang bata in kaso magdaog ini bangod ang sweldo sa presidente, yara lamang sa 200,000 pesos kada bulan. Magluwas sa hindi man 1 milyon ang sweldo sa presidente, puno pa sang pagpamalaot ang maagom kag babuyon pa sa mga kaangay ni Anay Senator Antonio Trillanes IV kag mga supporters niya gusto man mangin presidente. Duwa pa sa presidente, hindi deserves ang bata ang mabudayan, rason ni panugyan niya sa ini nga hindi na magpapili. Gindeklarar naman sang World Health Organization kag UNICEF nga tapos na ang outbreak sang polio sa Pilipinas. Sunod sa duwa ka international bodies, ginkumpirma sa Department of Health nga natapos ng polio outbreak response sang Hunyo 3, 2021. Ang desisyon nagwa matapos nga wala na sang na-detect sa isa ka bata ukod sa palibot sa sulod sa 16 ka bulan, kag resulta man sa komprehensibo nga outbreak response action, lakip na ang ginpaayo pa nga immunization kag surveillance activities sa mga apektado nga lugar sa Pilipinas. Madumduman sa Setyembre 2019 ang liwat na ka-record ng Pilipinas sa kaso sang polio sa sulod sa 19 katuig halin sang mahilway ang pungsod sa nasambit nga balatian. Sa kalapusan nga bahin sa atong balita nasyonal, ginpanugyan ni Anay House Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano ang paghimo sang 5-year post-COVID-19 plan. Gusto ni Cayetano nga mag-lockdown ng mga politiko nga mga dalagan sa pagka-presidente. Kaupod si NEDA Secretary Clark Chua kag mga eksperto sa sektor sang turismo, agrikultura, ay kaayong lawas kay iban pa agud nga makahimo sang konkreto nga plano sa pagbangon sang pungsod. Ginapadugan pa sang kongresista sa iya interview sa DZRH nga makaluluoy ang pumuluyo kung ang masunod nga presidente ang daw OJT sa una nga 6 ka bulan tubtob isa ka tuig sa iya nga pagpangalagad. Mas maayos no sa iya nga may nakahanda na nga plano karon pa lang bago nagapati si Cayetano nga baliwala ang experience sa isa ka presidential kung wala naman sang programa kag plano sa iya pagsulod sa office of the president. For example, yung si NEDA secretary natin ngayon, napakagaling nun at hindi politiko yon, si Carl Chua. So kung iimbitahin niya, I will invite the possible presidentiables. I will invite experts in agriculture, in tourism, in health, in finance, in education, and we will come together with a plan. If we agree on 60 to 70, 80% ng plan, di okay.
Di pagdating ng eleksyon, ang ating pag-uusapan na ano priority mo? Si Anay House Speaker, kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon na Balita Morning Edition. Kag para sa... Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ang mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Okay, Ronald Radan, good morning kuno kag happy birthday sa iya sa bata. Si Aiden Radan sang Cadiz City. Aiden Radan, happy birthday! Happy birthday to you. Kag si Sunny Boy Herher. Happy birthday to you. Galing kay Otay Benedicto. Good morning and happy birthday. Yes. Si Golden Birthday man ni Victorio Daddy Pok Hison sang Deca Homes Barangay Kabog. Happy birthday sa mo kay Michael John Season. Pwede na kanta ya? Wala. Happy birthday to you. Torco Jonko, good morning sa imo, amigo. Quarantine pa ni siguro ay. Torks! Senior citizen. Senior citizen. Yun yung passage may bilang senior citizen. Do 75 na ni siya, no? Ay daw, nag-74 na sa last year. Subong at base. 75 sa Liga 2. Subong mo 74 siya. 74. Subong panubo ng edad niya mo. Ganda panubo niya. Unique niya. Pinasahi ni siya. Unique Esther ko. Yaga panubo ang edad niya. Aha. Von Panizales. Parang ni kaya sa
father ni Ma'am Yes, Alma. ni Ni Ma'am Maninay Alma. Alma. Thank you. Of course, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. More power ko ng ARB. Hamali Teacher Edgy Beltran Kamento ay akanami gid katingog. Of course, nagsulod sa imo mamang. Kay sa imo dira nga parents. Hello. Sino? Sa teacher ko eh. Teacher mo ni si Kamento? Yes. Si Miss Kamento? Yes. Okay. Ang trainer is actually teacher mo eh. Ha? Ang trainer mo eh. Yes, oo. Kay math teacher na siya mo. Actually, magano siya sa muna. 1 plus 1. Amo na siya? Oh, yes. Thanks, sabat. May nagsabat ko classmate sa likod. 11. Out. Natalak. Out. Yes. Facebook Live. Pagigiliw si Ma'am Jean Hesulgon. Good morning. Ay, kanamit sa Rosita paho. Jones is Sulgon. Ang iyang sister ko na is watching man. Yes. Nakasosyal sang Rosita ba, no? Rosita. Rosita. Unique. Kay Annalyn Hodenbag, good morning. Sa Crystal's family, sa Fortune... Sino una? Sa Fortune Town, happy weekend and Independence Day from Canada. Iglen Lastimoso, good morning ko no. Pakibati naman ang kasama niya sa trabaho. Si Manny kag si Jamie. Ma'am Maria Luisa Melos, present na siya ko no. Salamat. Tapos sa simba, gro. Ha? Tapos sa simba. Oh, tapos na siya simba. Lita Dayap, good morning, man. Of course, Ma'am Jocelyn Libo Despojo. Good morning. Richard Dayat Pacheco. Kagkay Wengski Lim Morales, good morning. Dorel Cabato is also watching. Yes, Dora Cabato. Nag-text na ba si mo, ha? Wala ko yung mga yan dito. Pambala sa po si Eden. Yung pumulam-mulam. Hindi yan ang pabalik. Ibalik ko ni ka. Thank you so much. Alam ka ano? Sorry, Tos. May kang lisensya. Nag-text ko yung si Yoyo. Hindi parehas ako sa kakuha sa mani. Kung bala ka katula. Gabang na lang. Ito tatlo naman nakuha ko. Kaya kadlaw ko sa balbo. Ang mani ko nito, 4 na nakaon. Kung daw gabang na lang niya. Di kay puno-puno. Ito yung paghatag ni Ma'am Loeng. Puno-puno. Yung gawas-awas. Pag timo ko tatlo, pagka-boss, gabang na. Ahay. Pero pag lisensya mo kay Aksyon Dorel, nga wala mo mong iyang... Nasuksok ko na, syempre. Nasuksok mo na. So, gin-inform ko na lang siya. Gin-inform mo, Hindi hindi lisensya. actually lisensya. Gin-inform. Perfect. Yes, tama. Inday Livera, good morning man. Kay Iglen Lastimoso. Sa trabaho po niya kuno si nag-greet na lingina na si Manny Suarez, si Jaime Fabiliano. Yes. Sige, okay gid Ronald kag sa akon gali nga bayaw bla condolences lang sa pagtaliwan sa ilang Iloy bla sa pamilya Candazo da sa barangay Kalumangan ano our deepest condolences sa pagtaliwan ni nanay ni Kagawad Jimmy Candazo. Kagawad na sa barangay. Amo gina magpakilala. Kagawad. Nagakughad. Nagaughad. Gawad mo na kagawad. Ems Aboso. Perfect. Piyo na gini. Attorney Doug Pandan, good morning, Yes, Dra. good morning. Galing kay si Dorel, may kuha na de. Attorney Doug Pandan ang sipunan na ni Dorel, pinakamaskugan nga abogado sa Bilog and Negros Oriental and soon to be sa Bilog and Negros Oriental kung magbukas ng border. Wow, perfect. Sakto gina. Damo siya subong client, so medyo Yes. sako-sako siya. Sako sa subong. Oo, yes. Yeah, sige. Richard Diet Pacheco, good morning, man. Kagwapa sa ako sa screen, no? Bisan sa personal. Ito mo, kita yun si Daddy JM. Sige, kita. Michelle Baikin, bata mo. Sige, yan. Daddy. Oo. Happy Independence Day, Pilipinas! Kalin kay Mary Grace Ignacio. Yes. Hambali Glenn Lastimoso. Thanks ko na sa pagbati. Greet lang ko na ni Ma'am Vanessa Mayo, si Tito Nards Herrera sa Jensan, Cotabato. Thank you guys. Love from Minnesota. Yes. Atia Kim Eriman, good morning. Ari man screenshot ko man ni Abi na Mia. Ready na na. Layo ko man. Pa. Namiyan ito screenshot. Pang print out na lang yung ligya tapos dalom. Wala, ini brigya. Wala may mabaka. Ini pang hadlok gali nila sa ano, sa mga ilaga sa ila balay. Si Fred Tugaf Dera Jr., good morning man sa imo, no?
Si ihada ko Jocelyn Song Comedia daw ay ko kita kag si Maria Rivera Murayama sa Japan. Buwas ara na sila. Ari na kita ko naman ganito si Donna Robles Prodigalidad sa San Diego, California. Kaginot Good morning daw sa imo. Jonah Divera, get vaccinated please. Proper hand washing and maintain your distance. Yes. Gapagabay gid si Jonah. Get vaccinated. Saan ang schedule nyo? Wala pa. Ay na, no. Excited ka pa sa mo. Excited kung mabukanahan ka mo. Mama mo kami tayo, no? Ay, sorry, lamot kun ko kadako. Dapat bakuna ready nga off shoulder kami ni Aksyon Dora. Correct. Hindi na ka mo bala mukanaon. Oo, kay do ka budlay. Carlos Luna Mahinay watching live from Canada. Si Alfred Alcantara dira sa Canada. Good morning, man. Okay, standby na kami sa tundugang nga mabalita. Balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:43. Sa detalye na sa Balita International, ginapangabay sang US Food and Drug Administration sa Johnson & Johnson nga ihaboy ang minilyon ka doses ng COVID-19 vaccine nga ilagin manufacture bangod sa problema sa Baltimore factory. Apang may kapin 10 milyones doses na ang na-clear o kung nasiguro nga pwede gamiton. Ginpalayag sang FDA nga nag-authorize sila sang duha ka batch sang vaccine para among gamiton. Dugang pa sa ahensya, hindi pa sila handa nga tagaan sang authorization ng Emergent Biosolution Inc. plan para sa manufacturing sang J&J nga bakuna. Sa balita sa patay sa pangnegosyo, may gawa ang pagsaka ang presyo sa baboy kag manok sa merkado. Suno kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Dicena, sa ilang monitoring, nadugangan sang 4 sentimos ang kilo sa baboy, samtang 30 to 50 pesos naman sa manok. Dugang pa, sininga simana, nagalambot sa 231 pesos ang kilo sa baboy sa probinsya. Wala labot sa 210 pesos sa Banwa sa Isabela, hinigaran kag hinubaan, samtang 257 pesos naman sa syudad sang Bacolod. Samtang ang kilo sang manok rasaka sa 182 pesos, bagod sunod kay Disana, kulang ang mga integrator sa mga breeder hens. Nagligan nga binulan, nagalambot lang sa 120 to 250 ang kilo sang manok sa probinsya. Sa Piyakabayan, madamo man sa karon sang supply ang itlog, rason nga ang small ang balor 5.53, 7.25 naman ang medium, kag 7.51 ang large. Sa aton nga foreign currency rate ang US dollar, 47 pesos kag 78 centimos, Singapore dollar, 36 pesos kag 4 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 16 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, napilian sang pamilya ni Andres Bonifacio si Manila Mayor Isko Moreno nga among mangin karakter para sa Legacy Film Project nga magabulgar sa mga nadiskubrihan angot sa mga fallen revolutionary leader. Inang ginanunsyo ni movie director Eric Mati ka producer nga si Don Monteverde sang Regal Entertainment. Sunod kay Susan Mayer nga among great-granddaughters sang baganihan nga si Andres, si Moreno ang nagakadapat nga mag-portray sang role sa iya sining great-grandfather sa pelikula gintituluhan May Pag-asa. Ginpasalamatan naman ni Moreno ang pamilya sa pagsalig sa iya kapasidad kag ginkakibot man nga kaupod niya sa project amo sanday Ding Dong Dantes, Alden Richards kag Vico Soto. Sa balita sa patag sang sports, plano sang Filipino boxing champ nga si Manny Pacquiao nga magkadto sa United States sa bulan sang Hulyo para magpaidalom sa training sa Wildcard Gym ni Coach Freddie Rhodes para sa welterweight title match batok kay Errol Spence Jr. Suno kay Pacquiao, hindi siya makatambong sa State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa madumduman, nagpaidalom sa intensive training si Pacquiao isa ka bulan antes sa iya hampang. Naibuluhan si Spence na nag-auyat sa WBC kag IBF welterweight title. Samtang si Pacquiao magapusta naman akong magataya naman sa WBA super welterweight crown. Balita espesyal! Alright,
Happy Independence Day sa tanan ng mga single. Joke lang. Ano na yan? Happy 123rd Independence Day, Philippines. Yes. Good morning, Duran. Nasa akong tatay, kay Tatay Demit Duran. Sa Tatay Baguio Demit. City. Good morning. Yes, oo. Pakabakod lang. Bakod magid si tatay. Yes. Manong 85 na nga. Dali na lang kami makakuha 100,000 niya sa probinsya. Wow! Lo kaloin sa imo. Iti nga kalaya Sa imo na makadtuaw. Yeah, tatay. Sila eh. Yes, gani man. Ito mo ginalook forward mo. Ikaw ako man i-look forward ko na. Amo na ganing incentive sa mga makalambot 100. Yes, feeling ko dasoni muna na mga 101. Na. Para lain naman pa lang 100,000. Sino to gana i-search ko man. Speaking of 85 years old action boy, i-greet ko lang tamyawon ko gid si Nanay. Sino pangalan niya man? Sino? Dali lang gid bala. Si Nanay Bukay Supe! Good morning! Kaya naga-monitor yun siya ko naman ni Miss Grace. Sa DYEZ, naga-monitor si Nanay Bukay Supe, 85 years old naman, action boy. Hello, Nanay! Salamat gid sa pagpamati. Siguro kung Domingo na sa pamati sa Iban. Ha? Kung Domingo. May inadab lang iba niya. Ikaw man balaya. And of course, Mama Jean Hesulgon Liwan, dira sa Bebs Mango Stand, tanan nga mango gastan. Pero namit gid ya. Namit gid action boy. Kay of course kay Ma'am Rizalina, Riza Hesulgon, and sa iya nga brother si Joselita Hesulgon, kay Tatay Tony Hesulgon, Nanay Biging, Juris Toledo, Manong Romel Pagsuberon. Yes. Dira sa Banga Julia Valladolid. Salamat. Okay. Sige dito tanay sa aton sininga balita special kay Doka very expired. Adulting, no? Una to action boy, di ba? You're not invincible. Ikaduwa, patience is a virtue. Ang ikatatlo action boy, you are responsible for yourself. But silingon, di ka namang independent. Hindi ka namang salig sa imong mga ginikanan. Correct. Gusto na hilanat ka naman. 30 ka na. Hilanat. Nado kay mo. Uy, 30 ka na. Uy, 30. Kung silula ko sa una, kadamol na sang mo da. Ang keyboard sa buli. Kamamo, mananugay ninta da. Kadamol na da sa mga mo da. Sa mga kabukan mo sa likod. Hindi ka na dapat ininto. Kay ikaw na dapat responsible sa imo sining Actually, action boy, gani. Di ba may mga culture, like sa mga foreign countries, wala nga. Once you turn 18, ma-move out ka na sa house ng mga parents. Tapos no kakuha ka na yan, gina-ostracize ka na iya kung amo na edad mo, mga bitching ko, ara ka pa sa parents mo. Oo. Not unless, kara ka na to take care of your parents. Yes, oo. Galing kiti kalabanan mo gani sila. Yung culture naman tiniya ko tigulang na sa home for the aged dito naman. Dito ka sa home for the aged. Oo. Tapos, ginasuyaan ka to ya kung ay ara ka pa sa balay sa parents. Ay man mo na daw medyo mahuya. Live independent. Sa US yung mahuya ka na to ya kung after 18 ni ara ka pa sa imong parents. I'm still living with my parents. What? Mo dala to nila ya. Oo, nakasuya. The reaction boy, ay wala na ko sa balay nila. Ha? Suli pala. Nya nagchaylo na ko balay. Ha? Suli ka. Ang suli diya sa aton action boy. Because ang mga Pinoy is family oriented nga, good man. I am not saying not family oriented ang iban, but close family ties. Close family ties. Yes. Amo na siya action boy ang Pinoy. Kita mo bisan kuha na da tigula isa sila gyapon ka balay. Amo na daya sa aton. Kag wala labot isa sila ka balay, ti wala man sa kwarta ino sa ilog. Amo na karason. That's why nga daw ay gid ko sa gatinguha nga magkabalay ka kay okay man lang ya drak lang na sa ginikanan mo. Wala sang problema. To no, mga 18 kaya out ka na sa inyo ya balay. Ang mga Pinoy ba lang dito sa US, ginasunod man na nila. Oo, kaya syempre. Especially dito na nagdako nga na-adapt nila yung culture action boy sa mga US. Amo na nga si Maninoy mo one ball. Kasi si Maninoy mo alma, sila na lang nga duwa sa gani, oo, correct. Sakto gin action boy. Tapos kabilog ang lakabataan,
Wala na tanan. Oo. Nag-kanya-kanya na. Kanya-kanya na ato na to. May mga kondo na to. May mga sila. Tigduwa na lang sila na Grabe, bilhin. no? That's why nga pa-adapt kagid sila. Oo. Galing kay 17 ako. So next year, ma-move out na ko. Ay, kasad. Sige lang nga mo ginaiya. Sige. Ang next action, boy! Ang metabolism, samtang nagatigulang ka, syempre, naga-slower man. Liga na istorya na, kami ni Aksyon nani, bisang bataon, kuya, bisan ano lang nakaon, kuya, subong niya, mamatsyag ko na sa akong chan, kung pwede ko ni kaunon, na yung aris tubang ko, kung hindi, na. Kaya kapili ka na sa kaunon mo. Oo, kagti syempre, Action Boy, for health purposes man, isang una, to yung ka nadadla ka pa dahil mag-fast food ya. Galing kung magtigulang ka na, Action Boy, ti syempre, mga bitsin mo da, mga uric acid mo, amo na daw bulubudlay. Amo na sign of adulting na siya. Yes, adulting, closer to isang ubo ka na. Charot lang. Hindi man, naga-edad, Action Boy. Ang next Action Boy, isa, do kasubo man, or galing kay reality, you will lose touch with people, Action Boy. Samtang nag-adult ka. Siyempre, tikis, gabag ang priorities ta mo kung Action Boy, magtigulang dati sa una sang high school or sang bago ka pa lang minagtrabaho. Barkada, muna mo na. Pero once mag-grow ka na Action Boy nga may bills ka na, dugo may gatawag si imo manukot. Ti mamba ka na nga ay karon na lang ko. Maapas na ko da sa inyo kay tapuson ko ni Danay, amo niya mo na Action Boy. Kaya manago. Nya mapas ka nga manukan niya ka manago ko na siya panukot. Oo. Amo na gani Action Boy, isa ko na sa advantage nga nagasuksok sang face mask subong and face shield. Kaya pwede nakalagaw, kaya hindi ka easily identified sang imo. Si Eden man ako, hulam ng yatong. Oo, tapos pa, gapundo si Eden. Ito hindi man. Oo, tapos pagkita ko, ay, manugsukot ko, makimpang-kimpang. Ay, hindi pa si Eden. Kimpang-kimpang. Pari ka ka-disguise. Ay, hindi, guro to, kay 5, 6, paano to? Si Eden, no, 5 lang to yung galakats tubang ko, yung 5'1", 5'2 niya. Maamo na Action Boy, yes. Sige lang. Maamo na, you will lose touch with people, Action Boy. Next Action Boy, you will work with people you hate. Wala ka choice. Professionalism nga ginatawag Action Boy. Trabaho lang, walang personalan. Trabaho lang, walang personalan. Tama, gina! Tama, magigit. Tama gani. Nga kadlaw ka gida. Nga kadlaw ka kaya gayuhom ko ya, kaya tama mo. Okay. Pwede ka man ka yuhom, bisan hindi tama. Na? Ang next Action Boy, ang maning hambal ko, your interest will change. Correct. Sa una, mambal ka pa, mo ginang, bisan mag-set goals ka pa ba, Action Boy. Although nga, may ara ka mamabal ka ba, gusto ko mag-amo ni. Gusto ko nga mangin branch manager, be, mo na. Galing kiti, with your goals, bala nga present, aras tubang, your goals, ang mga priorities mo at present, aras tubang mo. Siyempre nga, sige na lang, ma-let go na lang ko, mga housewife na lang ko. Doon mga amo na bala, Action Boy. Okay. May mga bata ka na. Hindi mo mabayaan, mga amo na. Gusto ko tani nga mag-manager pa magdayo. Galing kiti, ang bata ko sunod-sunodaan, kinalang kuyan ko. Nalang kuyan. Yan pa ang bata, 5, 4, 3, to na. May harap pa na nga 5, 4, 3, 2.5. 2.5. Ano yung pabundam? May nabili, twin. 6 months lang yan mo. Kaya mo na Action Boy, kabudlay. Oo, na lang ko yan. Tika budlay mo na. Ang next Action Boy, ang kalibutan ko, no, the world won't slow down for you, Action Boy. That's why nga mo na ang hambal nila, grab every opportunity. Once nga may door nga ma-open, Action Boy, bisan kisa do, hindi ka sigurado. Sudli lang kaya at least, babalaan mo na kung you will learn, may matunan ka dira, o kung mangin successful ka dira, Action Boy. Kaya, there's no easy way man to success. Ang next Action Boy, you will have less free time, of course. Siyempre, mo ito balang hambal ko sa cycles ng life, kung bata ka pa, damo ka oras, maglagaw, pero wala ka kwarta. Kung adulting ka na, may kwarta ka, pero wala ka oras. Kaya, siyempre, nagatrabaho ikaw. Tapos? Kung tigulang ka na, may ara ka sang kwarta, pero wala ka naman sang energy. Action JM nga nag-itom ko diyaw, nag-black ko diyaw. Wala na ara na, nagbalik na. And of course, Action Boy, dapat hambal nila, YOLO bala?
You only live once. You only live once. Pero, syempre, moderately, man, hindi mo ko siling, hambal yung action din, yolo, tignan na miyan, kung may inom beer, Halakon na niya. Kabudlay mo na, you only live once, that's why. So, that's why nga, you only live once, that's why nga ang imo nga pagpangabuhi, kintang nankuan ng... Smooth sailing. Daw ka mga mapuslanon, lang mga bagay. Correct, action ang inom niya, wala ginaiyasang, you're only wasting your time, money. Money pa. Sorry. Pero ti dapat action boy. Enjoy every... Ha? Nugay na ko. Wala ka na gano'n ka na wala nag-slow down ka na, di Slow ba? down dito, Occasionally na lang, pero isa ka kaha. Pero... Okay. Occasionally. Every other day. Wala, kuya. Occasionally. Tiyan mo na wala ang hambal pag nila, action boy, hambal nila, hindi mo na kuno paghulton nga ang kabuhi, mangin a little harsh bala sa imo until you decide to become happy. So, bisan ano pa ang problema, ginapangutubang, if may chance ka pa malang mangin happy, grab na ang opportunity. Ang last action boy, things will get monotonous kuno. Wala na schedule na bala na routine. Routine na. Bugta ko sa aga, maligo ko, makadto ko di trabaho ko, pagtapos trabaho, puli ko, tulog ko. Next day naman, bugta naman ko, trabaho. Lain nga kung mga bin ka pa nga daw, may mga lain ka pa nakakantuan ba, tapos mubra, mapit ka pa to sa amon. Kung ano naman mo after work, daw mo na blank. Ako action boy, nabatsyagan ko gini-adulting. Kay do na... Timprano pa nag-adulting. Hindi narikutan ako kung damo. Do na... Sa una namin, kagina ba sila nga may invitation ka mga kadto sa amon nga. Oo, kadto. So mga, gasling mo ito. Kasi ablang isa daw pakumplaser na lang nga makadto ka bala. Daw na tamaran ka na. Kaya magkadto sa amon nga party, magkadto sa amon nga okasyon. Kaya hindi mo kakapo. Imbis ka kadto mo. Poway ko na lang. Kaya daw, adulting, pag action boy, ako na lang masugpon. Daw deprive of sleep ka na. Wala labot. Ako action boy, body clock. Bisan, bisan day off, bugtaw ko yung alas 3 yan. Kakapoy bala. Tapos magtulog ka, pag bugtaw mo mga alas 7, sakit ang ulo mo. Kinulsulan mo nagtulog ka. So, nakigan ka kaya hindi ka magtulog. Oo. Subong yan. Nakigan ka na kaya kaplatulog si mo. Nakigan ka na, late ka na to. Nakigan ka na kaya palatulog na si mo. Hindi na lang ko ni mabutang sa kagalingan ko. Action J, may magareklamo. Di action Eden, ga-block ka. Ka-block na dahil sa akon, ga-block pagid ko na naman. Sige Happy weekend everyone and happy Independence Day sa atong tanan. Sa amon lang. Sa amon na ninyo lang. Sa kami, hindi kami mangin happy. Hindi. Bisa kami ang nagatag sa inyong independence. Kamo? 5 veteran. Standby na kita sa Action Hotline with Action Art Tayhupon, ang inyo naman rin ang news team. Action Eden Aboso. Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon